Masapen in Ginsang Media YouTube channel vei jouse nabonchauvin chibai kahin bol uve. Tunia isei diu hi topic hi hoi lheh jengin, henom jong ina um diu katahsan in ahi. Hiche masanga chun video ipat masang uva hin, hiche channel a hi athah nia le lungset in subscribe, share neina bolpeh a bell button chu neiga click peh dingin kahung taovin ahi. Video chu napan tau hite. YouTube hi mi tampi in YouTube hi aboipi tan tulai ahin, min abol in, min abol a ahile en jong kimu ding ahi. Hichu hinante. Hijongle min YouTube hi aboipi a ahile itobang a hi content asem ham. Ahilou le abang bang chun 1K subscriber inei ahile poisa sum kimu jeng ham ti hi lunggel tampi tah aumin, question jong hi tampi tah ahi, atun dohna tampi akimu in ahi. Hijongle hiche ho 1K subscriber imu jeh a chu sum kimu jeng ham, ahilou le 4K watch hour ibol, ilhit jeh a chu sum kimu jeng ham ti ho hi ihin sei diu ahin. Chuteng le content itobang bang bol leu hen min ahin vet nom ding ham, ahilou le YouTube recommend a che ding ham ti ho hi ihin sei diu ahin. Tuni hin phatechan ana ngai chun lang, ajona chan ana ngai dingin kahin tem uvin ahi. Akhatna ahin, YouTube channel isem teng le hin, create ibol teng le hin, amasapen a hi YouTube two step verification hi on bol angai in ahi. YouTube two step verification on bol theilou lai ho ium uva ahile, ahelou lai ho um jeng uva ahile, comment a hin question hin dong lang, hiche ho chu video athah a hin sem thei u ahin. Chuteng ahile two step verification on nabol jou teng ahile channel verify nabol ngai in ahi. Channel verify nabol lou uva ahile thumbnail hen lang minute 15, minute 10 ho chu na upload theilou ding ahi. Customize thumbnail nakoi theilou ding ahi, verify nabol lou uva le. Hiche chu hintin, ahile hiche ho chu bol jou teng le content angai kit tan. Hitobang content chu kibol le min avet nom ding ham. Min tulai hin eiho hi, eiho Kuki society a hin ivet na ahile tampi tah aumin, tampi tah kiti le program jat jat aumin, ahilou le abang kichenna aumin, abang hilou le party aumin, abang hilou le thil dang dang nam thu hen lang hilou le songdohna thu hijongle program tamtah aumin ahi. Hiche ho jouse chu la a upload thei hinai. Hijongle hiche ho kin ho hung umlou teng le, kichenna hung umlou teng le, ipi naga kap a ipin na upload ding tam ti jong hi question aum kit in ahi. Hijeh chun video hi YouTube a hi, YouTube channel in nei a ahile gel ding khat chu ipi langsang hi bol leng pha ding ham, ipi langsang hi kabol ham, keima thanopna chu te kakhat nan, comedy sem lang ahitai, ahilou le thusim sei lang ahitai, ahilou le hitia chu vlog sem lang ahitai, ahilou le neh lang ahitai. Hiche ho jouse hi category khat a, ahilou le hiche kachepi ding ahi ti pa a, ithanopna pa chepi ding. Ahile min hitia chu program umin, ahilou le songdohna umin, kichenna umin, concert bolna umin, hiche ho a video gakap ma upload jeng in ahi ti pa chu igel uva ahile, igel khel diu ahin, chuteng le success lolhinna inei lou diu ahi ti hi kahin seidoh kit hen lang. Min program amang tai, hiche program aman pet u chun video kisem a. Hiche, hile program kichai teng le video sem di hoiya kikilah ta di. Ahile songdohna min abol ta, songphuna amin abol ta. Hiche video chu igakap ma, i upload le hijeng a. Hinla, hiche songdohna video ho, songdohna kin ho chu akichai teng le ipi ki upload di tam. Abang bang hin iga vet kit le, mithina hi iha upload uvin. Tumasanga chu akija ahi kit na ahile, YouTuber ho hin, YouTube kichem ho hin, mithi hi nanga lhih jing jeng u ham, ti deu dan ahi, mi houlimna jong akija in ahi. Hijeh chun, mithina lele upload na subscriber hol a, ahilou le, mi songphuna lele upload na subscriber hol a, ahilou le, concert ho lele a kinep uva ahile, mithina lele chu kinep uva ahile, injo teng le. La sem pa chun, ipi sem tile. Lekha sim nom lou a exam pass ding ngaito ho, kinem u, hanem in kinem u ti chu ihung hi kha diu. Hijeh chun, ima content ipi ithanoppi ham, ithanoppi pa chu bol u hitin. Neh lang ithanop uva le neh lang bol u hitin. Malcha pom pet nom in pet u hitin. Vlog bol nom in vlog bol u hitin, iche le ivale nau hiche lai hi kache le kavale na hin, eina vetpeh uvo, tia chu ibol thei u ahin. Chuteng le talk show bol nom pan talk show bol hitin, ahilou le politics lama kichim nom pan politics thu lang, ahilou le news sim nom pan news sim hitin. Ahilou le, Hitia chun ithanopna mi vetnom thei ding pa hi bol leu hen, eiho dinga hin, YouTube kichem ho dinga hin, lolhinna hung hinte ti hi kinem in ahi. Ahile, khat chu ikit na le, 1K subscriber iphah ahile, sum kimu jeng ahitam, ti hi question aum jin. 1K subscriber kamu ta e, ahi ti ahile, o, nang sum namu ding ta chu lana ti. Hinla, 1K subscriber imu man a chu, sum kimu jeng hilou ahi. 1K subscriber namu a chu ahile, 1K subscriber nahin mu teng le chun monetize thei dingin qualified nahi e. Chuteng le qualified nahi na bana chu 4K watch hour pungkah 4000 nalhit teng le na video ho a kona chu min ahin vet uva hichu 4000 nalhit teng le bou chun monetize dinga apply nabol thei ahi, qualified nahi ahin. Hijeh a chun, tua football, FIFA World Cup tukum a hi kichem ding ahin, November 21 le kichem ding ahin. Hiche kichepna dinga chu, hiche masang ningkum masang langa chu, mi FIFA World Cup qualify kichem ahi chu, qualify apeh u ahi chu. Hiche a qualify ho bou chu, FIFA World Cup ma chu, atahtah pa chu, FIFA World Cup ma mong mong pa chu gajao thei ahi. Hiche tobanga chu eihon jong 1K subscriber le 4K watch hour imu teng leu, hiche monetize a chu apply ibol thei mai mai u ahi. Sum kimu lou lai hi. Apply bol man a sum kimu jeng hilouvin. Apply bol thei hi, sum mu thei dinga apply bol thei ahi. Hinla, hiche apply nabol tan, apply ibol jou teng le chun YouTube in reviews a asol kit hin. Reviews a, under reviews a um kit ding hi, i content ho hi, channel hi, ipi ipi i upload ibol ham hiche ho jouse hi, review, under review a um kit hin, hiche under review a chu, navang asena ahile, mi thil nachop lop ma, ahilou le min upload sa ahilou a, na upload kha a, ahi ahile, reuse content a che ding, lhakhat jou teng le bou, na apply kit thei. Hiche ho jouse chu na delete kit ding. Hiche ho jouse chu na delete kit le, na watch time hung kem kit le, ahung kem kit ding a, ahung kem kit teng le chun, 4K watch hour chu na ngah kit ngai a. Hijeh chun mi content chop, i chop khom uva, collection ibol uva, i upload pau hi, eiho a dinga, i channel uva dinga, anatna ahin. Eiho in jou teng le, i lungnat nau mai mai. Watch hour alhin teng le, hiche chu mi content ina chop lou, ina chop khom ho chu reuse content in ahung che hen lang hile, i lhohsa diu ahi na. Hijeh chun i lungnat diu ahin, YouTube jong hi ka tha ase tai. Hijeh chun, hiche masanga chun ipi content hi koi leng pha ding ham in future a dinga. Hijeh chun content ho hi, hitia chop lop chop phai ho kiti le, min avet nom in hiche viral, hiche video chu ki download na ki upload le ti jeng lunggel inei jouvin. Hiche ho jouse pailha utin, YouTube i lunglut tahtah uva ahile, eima content mong mong. Injo kasei bang chun, mukbang bol thei pan mukbang bol intin, vlog bol thei pan vlog bol intin, thusim sei nom pan thusim sei intin. Hiche chu i chepi uva le, future a i thanopna pau hijeh chun, eima thanopna tah hi i chepi uva ahile, hiche chu hung sot ding ahin. Eima thanopna hilou a, mi program man ho, ahilou a le, mi kin man ho, ei ka kap le le u chu. Injo teng le, kap ding het lou teng le u chun, content um talou, content um lou le, mi vet ding um talou, mi vet ding um lou le, subscriber um lou le tai. Hijeh chun, subscriber i mu theina diuva chu, eima content tah, eima tah i sem ho hi, sem thei leu hen, i channel jong grow intin, khangtou intin, chuti ngai le, mi ngailut jong i chan diu. Hijeh chun, 1K subscriber i mu ahile, sum akimu pon. 4K watch hour i lhit na le sum akimu pon, hiche chu apply bol theina mai mai, kot kha hung kihong ahi ti hi i het diuvin kadei ahi. Hijeh chun, koi hile YouTube boipi a, eimi ho YouTube boipi Kuki nam sunga hin, koi hiuvin, i ga vet na le trending kiti le, program umna jouse, camp umna jouse, mi la sa jouse i upload uvin, hinla, imacha kana lou ahin. I khantou diu jong ka tahsan pon. Eima tah in content i sem pa chu i khantoupi diu ahi ti hi ka kinem in, ka tahsan in. Hichun YouTube hin jong chu adei hin. Eima tah tah, na lim ado theina nana mi maiya, camera maiya ding ngam, um ngam ni a le chun na mai do teitei hen lang. Chuti ngai le, ahilou ahile, voice over, nangma o le, nangma o hi, hiche YouTube in adei ahi. Mi a content i dop le le a, hiche ho chu YouTube in adei pon. Eima content sa tah, eima tahsa tah in, eiman gim tah a kisem pa chu YouTube in jong adei ahi, ti hi, tunia i seidoh hintin. Kahin seisao tan. Hijeh chun, ibana hi, het nom, hetchet nom ho hilou a le, mabana question doh nom inei uva ahijongle, anoiya comment na hi, question ihin doh uva, hiche dungjuiya chu video ihin sem kit diu ahi, ti hi, viewer ho le, subscriber ho le, muntina um, sopi u le naote, YouTube lunglut ho jouse dinga, kahin sei hin tin, hiche video hi pha e, nati a, ahoi e, nati a, nadei a le lungset in, naloi nagol napai ho koma, nei share peh in lang, like, share, subscribe nei bolpeh dingin kahin temin ahi. Kakipah e. Chen chun video chai tau hite.